Hók hoó de yían luwaiyóre honódin rakí no fare. Kena thaim lage de. Zeto misá hotá hoiba hoógoi, zeto luwaiba luwogoi, hók honódino cupai rakí no fare. Baháror tolat uddúa uçí aiyé, Arbi ekkán mesal asé. Arbi ekkán mesal asé, hók hoó de yían baháror doriyar tolat uddúa uçí aiyé. Etolla hókkor sáñte Allah asé. Etolla hók zahér ói aizagói. Luwai rakí no fare. Hoto dhoilla munafiki, hoto dhoilla beimani ókkol gorósso. Tar baade yó hók duniyar muúntu aigiyói, koumor muúntu aigiyói. Te hotá hoitám saidde, Moulovi sáb, yar age yó tinnúa manúic gil Bangladecór maze zero point ore maribar agottú, ARSA re zero point ore tobá goribar agottú, tinnúa manúic Bangladecót gil de honnúa honnúa, onora bekkúne zano, aijja foijjonto koumor muúntu asé, social media r maze manúic gobá asé. Manúic inor cokol, ítarar hotábattara, duniyar solasol ibá, internet or solasol zoto bosór asé, toto bosór táiboi. Buzí no faribó. Tarik hísabe, tameng hísabe. Ehóno Nobi Hosen Akkur guruf ore de Islami Mahaz ore tobá de borbad goríbolla buli ere Bangladecór maze duwá manúic gil dekí, onora fura duniyai dekí. Hók luwai rakí no fare de tolla ítara nize baze online or maze aiyóre duniyar muúntu gobá diyé, añára Bangladecór maze aiccí, hoddin maze zaiyum boi, ICJ court or maze de asé, Rohingya hearing cell or maze zaiyum boi. Tar mani hók tarár diyóre Allah ye zahér gorai diyé diya. Manúic hé duniyar Bangladecót zaiyóre ham yián goilló deri. Ham yián goilló deri manúic ine. Yar age zero point or goijjíl de, hé duniyar asé de, tar maze aró zon asé. Dekí onora. Te ehón e duwá manúic beci maincé hoóidde no fare ya, ítara Bangladecór maze zaiyóre ham yián gorai dibo diyan, lekin tará nize baze, iín Allar torfóttu óiye cúa. Hók zahér óibolla buli tará nize baze Bangladecór maze giyé diyan, tará nize baze sobut di Bangladecór maze zaiyóre ham yián goilló deri. Buijjó né? Etolla hoóidde, ó fura Rohingya koum ókkol, ó bái ókkol, eçé hók honíkkare no buijjó. Hók bana uggúare buzíbo de, zibáye Allah, Allar nobi hoiyóre torikar uore aiyóre ham gorér, nizor koumor hókolla juddo jihad gorér, nizor koumore goijjé de zulumor bodola loibolla buli kucíc gorér, Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, íbare uggúare biccác goríba de. Ar onore biccác goríba nái. Ar onore zotor firista óibo goi, biccác goríbar nái. Tolla hoóidde, nizor koumore hoóidde, bazi ókkol, dukabazi, dekabazi, e onora añára bekkún zani fúni dekí baade yó zodi ítarar fañsi sáñt dite óile, iín koum zará sáñt dóre ítarar golot óibo de. Añára eén no hoóir, ítara koumolla ham gorér hoór, duniyar de asé international level or maze, international law loi ham gorí zar, añára yián mana gorí de no, goró. Tuáñra kam tuáñra goró, tuáñra faro de yián tuáñra goró. Moidanor ham koume gorédde ítarare goittó do. Lekin tará yián no mane. Tuáñra gorédde yián tuáñra duniyar law loi ham gorí zar, koume yián bekkúnore support goré, añí nize support gorí yiánore. Yián sára ham no óibo de yiáno zani. Lekin moidan sára ham no óibo. Moidanottú koumore moidanor ham goittó do na. Tuáñra koume moidanor ham gorédde yián ekla tobá borbad gorí dor. Koume tuáñrare dei no fare de sirif yiánolla. Mor nizor hotá amot de. Mui tuáñrare dei no fare de yiánolla. Tuáñrar hamor maze hono añára rukawot gorí de no. Tuáñra ekcót motto tuáñra añára salute gorí. Koumor ham gorédde duniyar high level or maze de asé, ham gorédde yián añára mani, yián nize support gorí yiánore. Lekin yián motolob eén no. Ar dhátu koume de asé beci deri óite, teta háiyore aiccé de. Koumor ham, koumottú keéngori gorá fore de yián, moidanor ham. Yián koume zani fariyore, Allah, Allar nobi hoiyé de torika uore ham gorédde yián tuáñra tobá gorí dibolla sódde, yián óiye tuáñrar golot. Koume dei no fare de tuáñrar yiánolla. No hoiyar no fariba. Yar age zero point or maze de no sobut tuáñrar zubanottú uçí aiccé. Ehóno Nobi Hosen Akkur guruf ore de Islami Mahaz ore tobá de borbad goillé de, Rohingya koumor hátiyar dóijje de partir mukor maze sai faillé de duniyar muúntu, hoto de tuáñra. Tuáñra duní zon Bangladecór maze giyó de, tuáñrar mukóttu Allah ye hoó di, sobut ani di. Beci maincé hoói de no, añí nize hoói no fari, tuáñra Bangladecót giyó de yián, lekin tuáñrar zubanottú fúinni. Cúkuriya, Allah cúkuriya, tuáñrar zubanottú Bangladecór maze añára giyí, sobut diyó de yián giyó kalla, tuáñrattú hoó no fari, añára hoói faijjí, ehón tuáñrar notija, yiánor giyó de yiánor notija, koumor muúntu uçí aiccé, ham iín goráibolla giyó de tuáñra. Hono ham nái tuáñrattú eçé Bangladecór kempot, illa yiánor bade. Buijjó né? Ebar fura Rohingya koumottú buzó goi bazi ókkol, Rohingya koumor murubbi ókkol adde ítara ki koumor hókolla ham gorédde naki tará feçolla de zebolla gorédde yián fakka gorí onora buzí faribá. Tar bade koumore añí ahéri message ditam, óde ki zano, ó Rohingya koum ókkol, zodi Arkanor zominor azadi lagedde óile, koumore Buddhist ókkole, zalem ókkole zulum goijjé de, zulumor bodola loito mone hoódde óile, Arkanor zominor maze din Islamore Noiya goríyore tuthong goríbolla erada rakó de, Arkanor zominolla ador muhábbot rakó de, Rohingya maa boin baf báin ókkol. Allah de Allar nobiye hoiyé de torika bor aiyóre ham goró. Baade yó murubbi ókkole ham gorór hoódde, ítara zodi koumolla bálai goródde óile, añára yíanore salute gorí salam gorí, yíanore hélaf no. Lekin koume goródde yíanore zodi ítara hélaf goródde óile, añára yíanore hélaf, ecór mote hélaf. Añára yían honodin mani no faijjum. Buzó né? Etolla hoóidde, Allah de Allar nobiye hoiyé de torika bor aiyóre ham goró bazi ókkol. Allaye doiya hók, honikka di no fare. Rohingyar mosala yíanore hál gorí doiya Allah. Duniyar zottór kourt hañsari bok goi, honodin no fare illa Allah bade. Allar uore ekin biccác gorí, Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, onora ham goró, nizor hókolla. Yían maze Allaye kamiyab goríbo de, yían eddur be buzó. Yían Allar uore ekin biccác rakí, Allahu Akbar hoiyóre, moidanolla ami ham goró goi, nizor hók loito mone hoilé, Arkanor zominor maze Rohingya koum hoó de íba abadul abad azadi zindigi guzara goittó mone hoilé, aiyédde Rohingyar future olla, aiyédde Rohingya